Arestado ang sarong 27 anyos na lalaki makalihis na manghabonin motorsiklo sa Labo, Camarines Norte. Pasado alas 12 kasuod mangudto kan makorner ang suspect sa Barangay San Isidro, Libmanan, Camarines Sur. Pigbisto ang akusado na si alias Bornog, soltero, daing trabaho asin residente kan Purok Zone 4, Barangay Peña Francia, Naga City. Basado sa investigasyon, Setyembre kan nakaaging taon kan sublion kan suspect ang motorsiklo sa biktima. Makalihis ang nagkapirang aldaw binalikman kan suspect ang motorsiklo. Alagad na pag-araman na pinaduplicate kaini ang liabe hasta sa pinagplanuhan na kaining habunon ang nasabing motorsiklo. So nasubaybayan po natin ito. So minsan pumupunta po siya sa Pili and then dito po sa bypass sa Camarines Norte. So sa patuloy po natin na pagsubaybay sa kanya, so doon po natin sa nasa po sa parte po ng Libmanan. Sa operasyon, nakuaman sa posisyon kan suspect ang mismong motorsiklo. Dahil po kita basta magtiwala kung isa-isa po ka pinakasubli ang sa tuwing mga motor. So kinakaipuan mag-ingat po kita ng mga mga pinakasublian sa. Sa presente, nasa kustodiya na kan Labo MPS ang suspect. Natubang siya sa kasong pagbalgar sa Section 3 kan Republic Act 10883 o ang New Anti-Carnapping Act of 2016. 300,000 pesos man ang ipigrekomendang piyansa para sa iyang temporaryang libertad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Encinares.